Berdad, e aña aki nos lo tin schoolverklaring y nos ta mira cu e clientenan cu lo mester entrega su schoolverklaring aña aki, nos tin un bahada di cantidad. Aña pasa tin alrededor di 480 cliente cu lo mester entrega schoolverklaring y aña aki ta 460 cu lo mester entrega schoolverklaring aki. Tin un ahuste cu recientemente nos a haya, ja, e placa a subi. Pa cu bijstand, actualmente bijstand pa cu famia ta 600 florin. Pa locual ta schooltoelage ta 300 florin pa luna. Dus ta tin un aumento pa nos clientenan cu ta bayendo tambe scol. Mi ta kere ta hopi importante pa nos por informa nos clientela di sosten financiero cu tur cambio cu tin, sea den famia of cu ta biaha, mester informa e seccion di sosten financiero. Awendia, bo por informa simplemente cu mandando nos un WhatsApp message of bo por manda nos via e-mail of bo por pasa tambe personalmente na localidad. Tene cuenta cu ora bo ta den sosten financiero, nos e servicio ta mara ariba ley. Anto, e ley ta trece requisitonan cu nos tambe como departamento mester cumpli cu ne. Dus pa esaki nos ta encurasha tur nos clientenan pa, por fabor, si tin un cambio den locual ta e cas, si tin un cambio pa si un persona tin cu biaha, por fabor, informa. Y pa locual ta e biahamento, mi ta kere ta hopi importante pa informa cu basa riba e landsbesluit 988 number 88, articulo 4, lid 1, ta informa cu un cliente mag di sali for di Aruba te cu un maximo di 4 siman. Si e cliente surpasa e cantidad aki, lo por tin un consecuencia ariba su bijstand. Dus pa esaki, por fabor, comunica cu nos. Y tambe ta importante menciona, si e persona tambe biaha basa ariba salud cu AZV, esaki lo tin otro proceso y e cliente no lo wordo su bijstand no lo wordo getouch. Cualkier cambio cu tin den e cliente su bida, mester informa esaki.